Chini o DM sir phaiya kosa yan porjonto chini choba thalya. DM sir phaiya chini biskango yan porjonto choba cholenai. BDO sir phaima ba chwng maniya. Maniya. MDC sir tei bo maniya. Chini choba. Bitoro chwngno khai rwnai hinwi porjonto chwngno sai rwkha. 1 mas ni bisingo Salkapara to Ompi to Salkapara rasta oti sotor khai rwnai hinwi dirgo, bigoto bosore chwngno khai rwkha, saka haini tini ni simi khaiya kho. Twi tamoni bagwi, twi khaikha nini pipeline khaiwi sompurno jagao প্রতি ঘরে ঘরে পৌঁছে দেবার এই প্রতিশ্রুতি কোথায় চলে গেছে? এই প্রতিশ্রুতিটা আমরা আজকে মানতে পারবো না। ট্যাঙ্কি আরম্ভ করছে নি? ট্যাঙ্কি আরম্ভ করলে আমরা এই সমস্ত ডিএম, এসডিএম হইতে আমরা না, না, ট্যাঙ্কি আরম্ভ করছে, এটা তো সঙ্গে সঙ্গে তো, এটা তো কাজ তো সময় লাগবে, 2-3 মাস তো সময় লাগবে। কাজ তো সময় লাগবে, অবশ্যই আমরা জানি। বিগত বছরের আমরা এটা মানতে পারে না, বিগত বছরের আজ সময়ে এই অবস্থা হবে, আমরা এই বুঝিয়া আমরা আজকে রাস্তা মানে আরম্ভটা করছে তো, আরম্ভ করছে। আরম্ভ করলে আমরা মানতে পারে না, সেই কারণে ডিএম এবং এসডিএম আজকে এখানে উপস্থিত থাকতে হবেই হবে। তাছাড়া আমরা যতক্ষণ না আসার পর্যন্ত আমরা এই রাস্তা অবরোধ আমরা ছাড়তে না, ছাড়তে না। আমরা বিডিওর সাথে কথা হয়েছে, আর ডিডাব্লিউএস থেকেও আমরা কথা হয়েছে, সমস্ত অফিসার থেকে আমরা কথাবার্তা হয়েছে অম্পি আরডি ব্লক আন্ডারে। সেই কারণে আজকে ডিএম এবং এসডিএম না আসার পর্যন্ত আমরা এই রাস্তা অবরোধ আমরা ছাড়বো না। Chini nawak lama. Dara, tini norok tini obo hai kaisa kami hai khe ba salka kami. Tamni bagwi tini Ompi laharo achuk phailani nangkha hai khe ba tamni bagwi obo hai khe laharo achugwi gola rok twilai tong phainani nangkha? Chwng sorkari kok rine kok phaiya. Oto durgo bosor CPM 25 bosor wng thangkha chini para kunu solution wngya. Sabka sath sabka bikas BJP IPFT 5 bosor tabuk motamoti choli tongo. Kunu chwngno kebo khel khaiya. Apatot chini ADC habang 1.5 bosor choli tongo. Chwngno kunu khel khaiya. Chwng lama bo kwrwi, twi bo kwrwi, bridge bo ta puja gana rok chwrai rok phai hwnkhe ekdom risk bepar ma hai hwnkhe jai jai rok rok chwng tong hwnkhe ba chwng hai bo kwthai bo kwthai chwng je chini lama solution ya sa chwng o lama no chwng tongkha 5 din pho tongnai, 6 din pho tongnai je chini dabi no kose ya sa chwng hai khe chwng hai bo kwthai bo kwthai chwng o rasta oborot khlai. Haikhe dara tini norokni o jaga o phai nuk phaikha, chini mokol bwskang rok no phai nuk phaikha. Kwbangma borok no norok no obo hai swi bwlai norokni obo wngkha, hai khe ba kagoj wngjak, hai khe ba norokni oborok no gosijak hini phunuk manai norok no oborok no twi le norok mani ya da? Obono chwng mani maya, o chwrai rok kabwi 10 taka rang rok hoye chip rok pai chadi rok hoima bai baksa khe chwng oto durgo bosor chwngno sajaha lama jekunu chwngno omo khai rina it bona hi sa, BDO rok jekunu thangwi khaikha bridge khai rina hi bocheng rok wa twi rok poriskar khaikha chwngno chwngno khaiya omo chwrai rokno chwrai rok kokbang phuru chip pai chadi hi rang 10 taka romo hai se chwng kwlai jao hai bangno chwng oto durgo bosor naikha ble. Chwng CPM 25 bosor tongphuru bo chwngno hai mankhe no thokai jao. Ta BJP IPFT sabka sath sabka bikas para para jekunu khaina hinphuru bo hai chwngno kunu khaijak ya, buku baile sapno sao. BDO bo sao, SDM sao, jekunu sao khai rwna hi, MLA bo sao. Chini tabo apatoto chini ADC haphang bo bosor 1.5 bosor phai tongkha. Chwngni bago kunu solution khaiya, BJP IPFT khaiya chwng. Bwskang 2023 phung jekunu wngtho, chwng obo chini lama bridge jekunu solution khaiya sa, chwng booth sa boycott khai tongnai chwng Salkapara, chwng chini Ompi soro chwng booth sa roya. Haikhe dara norok tini obo hai lahar bondo khaimani hai khe ba lahar achuk laimani norok lukurok no twi kaibwswk dabi no twi norok tini obo hai khe lahar achuk phailaikha? Tinta dabi chini, mane bridge, paka bridge khe khaima rwnai. chini lama fix khaima rwnai, 90 90 water khaima rwnai chwng. Twi manungya tabuk 2-3 kilometer se chwng hai thanglai se chwrai rok bo bwsa bwsa rok bwrwi bwrwi twi sao se chwng manungo. Hai line chwrai 100-150 jona khe se line khe se chwng twi manunglaio. Hai khe norok tini bwsa hospital sas tongo. Hai khe norok tini obo hai lahar achuk phailaimani kaibwswk kamini twi lahar achuk phailaikha? Chwng Ompisora, so Ompisora no chwng pas, noita para tongo chwng chini Ompisora. Noita para. Total. Hai khe obo hai norokni dabi no ba tini tamni bagwi omo hai khe Ompi lahar kasunani nangkha? Oh, belai khe hambai chini media bondhu no. Tini chwng oro lama kasoni nangmani karon wngkha chini Ompisora, Ompisora Salkapara hinwi kaisa Ompisora ni bumung khe ADC village. Hinkhe chini Ompisora Salkapara ADC village o belai kheno jwngjal chwng. Nini rasta ghat hoite lama, lamani hoite suru khlaiwi twini obdi ba nini bibhinno rokom dhorone chwng kom jagano chwng obo chwng kesepjak. Lama hoite, twi hoite, tabuk chwng sanani thangkha hinkhe chini oro lama kwrwi. Lama kwrwi chwng chwrai masa hospital tu phaina hinkhe gari se manya chwng. Tei abo haini karono chwng to twma hin sasinai, ani sinimung bo ang kisa rinai. Ani bumung khe Dhananjay Reang, ang Salkapara nino, Ompisora ADC village bising ni kwlaio ang. Hinkhe ang to bortoman sorkar se khlaio. IPFT se khlaio ang. Thik ade? Tobo ang IPFT khlaibo, ang bortoman sorkar khlaibo. Ang tini oro ma phaimani karon khe omono. Kaisano borok ano saka. Nwng neta khlaiwi nwng saisu nwng hamna nai tong kai. Jonogoni bagwi ki nwng naiya de hinwi ano ani public rok tai kisa khe ano buj bunai kha. Boni karono ang tini oro ang lomtwi twi phano ang yokya ang ma phai. Ka ang neta khlai tongbo ang public ni sara to ang neta khlai maya ble. Sei karone tini chwng durgo bosor, 35, 40, 45 bosor chwng bokto bugwi chwng tongmani. Chini Ompisora ADC village ni bisingo chwng. O bokto bugwi tongmani bisingo chwng sorkar phaio thango. CPM 25-30 bosor porichalona khai thangkha. Congress 30-35 bosor porichalona khai thangkha. Tini aij porjonto 2018 nirbachon ni bisingo. 2018 hinkhe BJP IPFT oro tini state government chwng tong ble. Tongwi chwng BJP sorkar no bo sankha, CPM sorkar no bo sankha, Congress sorkar no bo sankha, kintu koi sorkar bo chini bagwi kaisa phano chwngno chini lama hoite chwngno twi hoite chwngno solution khai rini kwrwi. Aboni karono tini chwng baddhota chwng buino lachi phano yukyawi chwng chini tongmung, chini chamung, chini bomo hai bebosta wng tong, chini bomo hai kaham tong, bomo hai chaya tongmung tong, abono jotto chini Tripura rajyoni borok chini o media ni bisingtwi apni chwngno chwng phunuknani bagwi tini oro lama oborot khainani tini baddhota hisabe tini chwng baddhoni karono chwng oborot ma khlaikha. Dara kaisa swngmung, tabuk hai khe nwng to kaisa division ni neta hinjago. Hai diba? Hai khe tini